Anis, yenna-yak directeur, sewjed-iyi-d lxedma-agi i tmeddit-a. Yeḥwaǧ-itt i uzekka. Muqel Ḥamid ad k-d-iɛawen. Yerbeḥ a Fayza, tura s-iniɣ. A Ḥamid, ata ldirektur iceyyeɛ-aneɣ-d lxedma-agi, ad k-yeqqar ḥwaǧeɣ-tt i uzekka ṣṣbeḥ. Ur cukkeɣ ara. Ilaq ad tt-awiɣ yid-s s axxam, ad tt-id-heggiɣ uzekka ṣṣbeḥ, ncallah. Yernu ur fhimeɣ ara. Mkul mi ara tili lxedma, ad aɣ-d-yini c'est une urgence. Ɣef wayen sliɣ, ad qqaren belli bɣan ad ssemlilen service d'architecture i win l'urbanisme, u ad ɣ-d-rnun ixeddamen. Ihi, Amal yid-neɣ ad tili. Acu? Ulac, ulac. Heddreɣ kan weḥd-i. Wellah ar yewwi-kem-id Rebbi. Ẓriɣ, yella ad igezzem deg-m, mi tt-teǧǧiḍ weḥd-s. Ay atan yewqeɛ. Ur tettamen ara a Amal. Mi asen-neṭṭ iḥemmel kan ad iqeṣṣer. Ah, d Amal akken i teḥwaǧeḍ. Aql-aɣ dagi ad kem-nɛiwen. Fkem-iyi-d, fkem-iyi-d cwiya n lkalk, yettɛassa-yi uxeddim. Ɛeddi a weddi ad teqqimeḍ cwiya nqeṣṣer, axeddim ur yettfak ara. Yesɛa lḥeqq Anis. Qqim ad ɣ-tekkseḍ ciṭuḥ n lxiq. Aha, ɛeddi ad teqqimeḍ, ah. Lukan ad twalim acu yeḍran leɛca yid-i, urgaɣ yiwet n targit, d ayen ur tettamnem. D lxir. Lxir, ncallah. Iruḥ-d ar ɣur-i yiwen n lɛebd ur t-ssineɣ ara, isellem-d fell-i. Seg lxuf rewleɣ-as-d. Ahat d lmelk n lmut i d-yesteqsan fell-ak ad k-yawi. Bɛid ccer. Am akken qqaren at zik, tirga mxalfa. Ur ttaggad ay Anis, ur tettmettateḍ ara. Ay arjeqdur leɛmer yerriẓ. Yak idda. Acu-ten lehdur-agi theddreḍ a Ḥamid? Neɣ d kenwi testufam i uqeṣṣer? Awi-d, efk-iyi-d lkalk ad ruḥeɣ ɣer uxeddim-iw. Atan, atan. Ṣaḥit. Anis, dɣa ur yi-d-tenniḍ ara? Anda tewweḍ teqsiṭ-nni akked yelli-s n ɛemmi-k? Yelli-s n ɛemmi, ḥeṛṛen-iyi-tt asmi lliɣ d amecṭuḥ. Nekker-d akken kif kif. Seg wasmi ruḥeɣ ɣer l'université, tuɣal ur yi-teɛǧib ara. U yestaxer-itt-id baba-s di lakul mi tella mecṭuḥet. Anis, tettḥewwis fell-ak yiwet n teqcict. Ah, ur ttmesxir ara. Ɛni ad tesɛeddiḍ fell-i? Ur yi-tumineḍ ara. Tura ad d-uɣaleɣ. Anis, balak d yelli-s n ɛemmi-k i d-yusan ar ɣur-k. Ah, berka-k ula keččini. Atan Anis. Aḥlam, lɛeslama. Azul a Anis, ça va? Labas. Acu kem-yeǧǧan akka mi d ass-agi akken ad testeqsaḍ fell-aneɣ? Yak d lxir kan. Nekkini ɣileɣ yečča-kem lebḥer, neɣ ahat temmuteḍ. Siwa kečč ur yettbeddilen ara Anis, ur ttugad, d lxir kan. Lameɛna wellah ar tqellqeɣ cwiya. Setta wagguren-agi ur d-ffiɣeɣ ara seg uxxam. Yak mačči les problèmes familiaux? Ala, d lxedma seg i d-ḥebseɣ. Acu kem-yeǧǧan beṣṣeḥ mi d ass-agi akken i d-testeqsaḍ? Ah, ttuɣ ur m-d-présentiɣ ara les collègues. Ḥamid, Amal. Tagi d Aḥlam. Ɛeslama-inem. Ɛeslama-inem. Azul. Aya tura ɣer ccɣel-nwen. Ɛeddi ad teqqimeḍ. Leɛwayed-is ur tesɣim ara ar tura. Ugadeɣ d acu. Nniɣ-ak ur sɛiɣ d acu ara tt-yaɣen. Henni iman-ik. Ṣaḥa di tezmert i yi-ǧǧan. Tili. Serked iman-ik a wlidi, ala lxir ara yeḍrun, ncallah. S lxir a yemma. Ɛeslama a yelli. S leɛqel kan a yelli, ur ttɛeggiḍ ara. Baba-m atan yezɛef, d ayenni kan. Ayɣer, acu yellan? Ɣef weltma-m Aḥlam, segmi teffeɣ ṣṣbeḥ ur d-iban lexbar-is. Ur teẓriḍ ara sani truḥ? Ala, ur ẓriɣ ara. Sel-d, meɛna iḍelli teddem-d akken kra n lekwaɣeḍ, ur ẓriɣ ara i wacu-ten. Anwa akka d-ikecmen a tamɣart? D Lila i d-yewwḍen. Ruḥ a yelli ad teẓreḍ baba-m, ruḥ. Meɛna, ma yesteqsa-kem-id ɣef weltma-m, ini-as ǧǧiɣ-tt-in ɣer tmeddakelt-is. S lxir a baba. S lxir. Labas, ur k-yuɣ wara? Acu n labas i d-yegran? Weltma-m deg mi teffeɣ ṣṣbeḥ ur yelli wi ẓran d acu yeḍran yid-s. Ula d ameɛwaj-inu Racid ulac-it i wakken ad iruḥ ad d-inadi fell-as. Ah, d wagi d ugur-ik? Inɛel wa ddin zerriɛa. Illa wugur icban wagi? Aḥlam attan ar temdakelt-is. Iqal ad teddu yid-i, tugi-yas. Mcedhant, acḥal aya ur mwalant ara. Axi nniɣ-ak ay amɣar ar temdakelt-is i truḥ. Keččini tetqellqeḍ. Oh, a wlidi, tessehlakeḍ iman-ik baṭel. Uɣal-d kan dɣa sya. Weltma-k segmi teffeɣ ṣṣbeḥ ur d-tuɣal. Baba-k atan yetqelleq, qrib ad yeṭṭerḍeq. Amek? Ar tura mazal ur d-tekcim ara? Ɣiwel, ɣiwel. Racid, kečč ṭṭef abrid n lqahwa, nekk ad ṭṭfeɣ abrid n lǧameɛ. Ha tewweḍ-d Aḥlam, yerna tewwi-d tabwaṭ n lḥelwa. Hiya lḥelwa-agi tewwi Aḥlam. Lxir fell-awen. Ɛeslama-m a yelli. Ad ig Rebbi ur ɛeslama. Inɛel waddin uxenfuci. Ass kamel netqelleq. Sfehmeɣ-d kan acu yeḍran. Semmeḥ-iyi a baba, wellah ar d ṣṣeḥ ɛeṭṭleɣ ass-agi. Lameɛna ilaq ad tḥemdem Rebbi. Ufiɣ-d lxedma ass-agi deg yiwet n tkebbanit. Sfehmeɣ-id kan. Amek i d-tufiḍ lxedma i lweqt yecban wagi? Qesdeɣ yiwen uqcic ssneɣ-t din acḥal aya. Amek i t-tessneḍ? Acu yella gar-awen? Ulac acu yellan gar-aneɣ. D taqsiṭ ɣezzifen. Umbeɛd ad ak-tt-id-ḥkuɣ. Axir-akem da! Nekk-ad akk ddunit fell-am, ur neǧǧi amḍiq. Aha sani a lalla, ini-d anda ddiɣ sani. Dayen a Racid, yak attan tekcem-d. Ad ixeddim i tettnadi. Alḥemdulillah, attan tufa. Acu kem-ixuṣṣen ɛni mi tettnadiḍ axeddim? Aql-i da. A mmi-s xalti, mačči d anekkar ara nekker lxir-ik. Meɛna, ar melmi ad nettkel kan akka fell-ak? Leqraya-nni-ines iwumi-tt? Ass azekka tezweǧ, ala iɣallen-is ara taf. Ihi ma akka, ad semɣer imensi. A Racid, ax iṣurdiyen, ruḥ ad teqḍuḍ. Lameɛna ṣṣerf ulac. Mačči d aɣbel, ma drus ad k-in-rnu. Ṣaḥ. Anis. Anɛam a Ḥamid. Yewjed lkunji-inu neɣ mazal? Atan le directeur, u iqbel-it. La, aql-i ḥeṣleɣ. Lxir kan. Tamɣart n yemma. Segmi d-sniɣ ad d-awiɣ lkunji, terẓa-yi-d aqerruy. Teqqar-iyi-d bessif fell-ak ad truḥeḍ ad tjemɛeḍ baba-k si lɣerba. Atan yettraǧu, am win yettraǧun aggur n lɛid. Ihi qbel ara tawiḍ lkunji, ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ ayen yettwaxedmen, i wayen mazal. Ur sɛiɣ d acu nexdem. Asmi ruḥen les topographes, rran-ten-id imawlan n wakal, ur ten-ǧǧan ara ad xedmen. Lmir yenna-k dayen, msefhamen. Semmeḥ-iyi a Ḥamid. Allô? Anɛam, ih. Wellah ar tura kan i nella nhedder ɣef lpruji-nni. Azekka, ncallah, ad k-ceggɛeɣ la brigade topo. Ad tedduḍ yid-sen? Ncallah. Ṣaḥit. Ihi azekka neddu yid-sen, neɣ? Ncallah. Tagi d timuḥqranit. Atan chef service nemsefham yid-s. Ah, ssawil kan a lbaraka, ur tqelliq ara. Lukan kečč ad terfuḍ, nekkni ad nerfu. Ur tferru ara. Aya ad nemsefham di lbir. Ur tqelliq ara a lbaraka, sɛiɣ. Ur tqelliq ara. Kkes ugur i wul-ik. Ur tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ, aql-aɣ am warraw-ik. Amek a lɛaǧaba? Sɛiɣ tafenṭiṭ n wakal i yi-ǧǧan lejdud, truḥem tuqmem abrid si lmas. U tin i tent-iɣelben, tuqem lbaṭima. Ma ur tuminem ara, ha-t-an leɛqed. Ad k-steqsiɣ. Tura mi d-truḥeḍ, ansi d-tɛeddaḍ? Ɛeddaɣ-d abrid, neɣ ad d-afgeɣ. I ubrid-nni, ur t-ila? Anda ḥṣiɣ? Lḥeqq-ik ur yettruḥu ara. Akal-nni ad k-t-id-txelleṣ la mairie. Neɣ ad k-fken tamezduɣt. U ma yella tzemreḍ ad tebnuḍ, d ayen isehlen. Lbaraka. Tesɛiḍ akal anda nniḍen, neɣ d wagi kan? Sɛiɣ amersu nniḍen ar ṭṭerf taddart, sɛeddan trisiti tilmas. Akka i tt-sfehmeɣ. Ruḥ ar la mairie cetki-yasen, ala lḥeqq-ik ara d-yuɣalen. Tura ma yi-tfehmem. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa a tarwa, ǧǧiɣ-awen lehna. Ih, ur tettu ara acu d ak-d-nenna. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ad isahel Rebbi. Allah yesahel. Ax leɛqed-nni a lḥaǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ayen kan, d lweqt. Ass-agi lfaḍur sɣur-i. Ad m-d-sekneɣ anda nfeṭṭer. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a Amal, limeɛna nekk ur tetteɣ ara di berra. Tebdiḍ axeddim ass-agi ad tuẓumeḍ? Mbeɛd seg uxxam. Ayen, ma d lexlaṣ i tugadeḍ, axi nniɣ-am d nekk ara ixellṣen. Ḥun kan ad tedduḍ ad nemsaɛaf. Ala, mačči d lexlaṣ i d ugur. D aceɛf i yi-tceɛf lmakla n berra. Tɛedda fell-i teqsiṭ yakan, si lmut i d-uɣaleɣ. Bɛed ccer fell-am. Tessneḍ lmakla n tesdawit, ass telha, ass ula d iqejyan ur tt-tessen ara. Ih, yiwwas ffɣeɣ akked temdakelt-iw zeɛma akken ad nečč di berra. Akken kan i d-neffeɣ di syenna, tebda tɛebbuḍt-iw ad tberren. Ass-nni ɣileɣ ad mmteɣ. Tamdakelt-iw teɛweq amek ara yi-texdem. Cwi kan iɛedda-d yiwen uqcic s tkeṛṛust, yewwi-yi ar sbiṭar, dɣa deg wass-n, lmakla n berra tuɣal-iyi d ilili. Aḥlam, zemreɣ ad kem-steqsiɣ? Maɛlic. Amek i tessneḍ Anis? D tamdakelt-is i ssneɣ di tesdawit. Tikwal yettas-d netta am akken di tlata nettqeṣṣir. Limeɛna tura ur nudaɣ ara ad fehmeɣ mazal-iten akken neɣ dayen. Akken qqaren, ttwa lewsex i ikeččmen gar yiccer d weksum. D ṣṣeḥ. Ih akka, nekk ad ruḥeɣ ad feḍreɣ. Bon appétit. Ṣaḥit. Amal, ad tettxemmimeḍ aṭas. D acu kem-iceɣben? Deg wasmi d-tusa Aḥlam ur yufiɣ ara s amellal. Ayɣer? Kfan irgazen. Axir fell-awen. Axir. Semmḥet-iyi kan. Ṭumubil-agi yellan i lbiɛ-inem? Ah, inu, d lxir kan. Nekk isem-iw Racid, tagi d la fiancée-inu. Alors teɛǧeb-as ṭumubil-agi, ad teḥwes ṭumubil am tagi dɣa, teɛǧeb-as tebɣa ad tt-taɣ. Qqimet ad tewtem lḥaǧa. Ay, acu ur nettɛeṭṭil ara, yak? Yal akken ay telha mliḥ tkeṛṛust-nni. Ur telḥi ara aṭas. Kan ttwaliɣ telha aṭas, ɛnu teɛǧeb-iyi. Ttnawi kan. Ayen yelhan yelha. Tettbini. D acu telliḍ lukan ad s-tefkeḍ i la fiancée-agi-inu tisura, ad truḥ ad d-tdura, ad tt-id-teɛreḍ kan ad neɛreḍ. Nekk aql-i dagi lliɣ i ṭṭmana, xas kkes aɣbel. Acu kan ilaq ur tettɛeṭṭil ara yes. Ala, ur tettɛeṭṭil ara. Dawra xfifa kan ad d-tuɣal. Tura ad d-uɣaleɣ. Nerbeḥ. Ncallah kan tura nemsefham ɣef ssuma. Axaṭer lhar s tlaq tkeṛṛust. Nettat yebɛed wanda txeddem, yerna yettxaṣṣa transport ar dinna. Awi-d kan ad s-teɛǧeb, udmawen-nwen xir. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Allô? Smeḥt-iyi. Allô? Anɛam. Ur selleɣ ara mliḥ, ah? Allô? Ixuṣṣ réseau dagi waqila. Dqiqa kan tura ad d-uɣaleɣ. Allô? Atnan les cartables, ɣur-m les cartables-agi tura ad d-uɣaleɣ, yak? Yerbeḥ. Allô? Oui. Tebɣiḍ ad tzenzeḍ annect-a yewweḍ-akem-d ami d amekkan. Lukan ur ttwaḥerṣeɣ ara ur tt-znuzuyeɣ ara. Wulfeɣ-tt. Bṣeḥḥetkum. Mazal ur tekfimt ara? Tura kan ad d-nas. Ad zziɣ ad d-uɣaleɣ. Yerbeḥ. Iɛeṭṭel. Ur d-iban ara. A waqila ḥaca ayen walaɣ ass-agi. Ay yewwi-tt Mḥend di tririt. Meɛna ǧǧan-d lekwaɣeḍ-nsen. Muqel kan acu yellan dinna. Mazal-ikent dagi ad tdewwremt. Acu yeḍran? Ḥamid, wwin-iyi takeṛṛust-iw. Anwa i m-tt-iwwin? Yiwen wergaz i d-iruḥen akked la fiancée-ines. Yenna-yi-d err-itt-id, am-tt-id-err-itt, yeffeɣ ihedder di tilifun, iruḥ. Seg ayen tefkiḍ-as-nni, ay a nniya, ad takreḍ ad am-tt-ukren. Ǧeɛleɣ-kem tḥerceḍ ziɣ ulac. Kker syin ad tt-ndeklar à la police. Aḥlam, am akken yella wi kem-yessefqɛen ṣṣbeḥ-agi, neɣ yella wacu kem-yuɣen? Di leɛnaya Rebbi, amek ur treffuḍ ara? Iḍ kamel ur ṭṭiseɣ ara, la nekk d lxedma. Ula d Anis-nni iɛeṭṭel. Ur tqelliq ara, lxir kan i tin-yeṭṭfen. Tin i tent-iɣelben yakk. Ṣṣbeḥ-agi mi kecmeɣ ɣer service ḥala Ɛli d-yewwḍen. Ula d netta yeffeɣ bla ma icawer-ik. Akken i d as-yenna winna, a baba wten-aɣ, yenna-yas a mmi ɛeqlen-aɣ, siwa Yanis i d ddebb-nsen. Ayen yaf ad ssnen lɛeqliya, dayen. Lukan ẓriɣ akka, wellah ma qebleɣ lxedma-agi sna lukan ad ay-ɣnun. Limeɛna d ayen iɛedda fell uzaylal. Xeddmen akken i sen-ihwa, ad kecmen melmi bɣan, ad ffɣen melmi bɣan. Azul fell-awen. Azul. Azul fell-ak ula d kečč. Lukan terniḍ cwiṭ ad n-aseɣ ɣer ɣur-k. Mer d ara d-tessiwleḍ lukan i Aḥlam, teǧǧiḍ-tt tetqelleq. A wi wen-yeḥkan, a teḍra yid-i teqsiḍt. Rekbeɣ-d deg yiwen uṭaksi, teqqim-d rrif-iw yiwet n temɣart. Mi qrib ad d-naweḍ, terwa ameǧǧed, comme quoi ukreɣ-as snesla n ddheb. Tenna-yas i bab uṭaksi, ar qbala ar kumiṣariya. A wen-d-rnuɣ. Ami newweḍ ɣer din, tehder armi teɛya. Yenṭeq ɣur-s upulis-nni, yenna-yas qelleb deg iciwi-m. Armi tegra afus-is, tufa snesla-nni kat. Imiren tuɣal ad tettru. Tenna-k smeḥt-iyi ur tt-ɣliqeɣ ara mliḥ. Behdel iman-is. Wellah ma tettaḍḥi. Ad d-ger fell-ak lbaṭel ur texdimeḍ ara. U yerna wen-d-rnuɣ. La meilleure. Ami tewɛa acu texdem, terwa imeṭṭawen akken ad s-semḥeɣ. I d-qqar ad tsemḥeḍ-as. Ticemmet Rebbi amek i k-tcemmet. Weqɛeɣ amek ad s-xedmeɣ. Allah lukan nekk ma semḥeɣ-as. Tamɣart n ǧihennama. Akken bdiɣ axemmem, ay ṣuni-d rraba yessaki-yi. Allah ma testḥiḍ a Anis. Chapeau a Anis, chapeau. Tzemreḍ ad tenɣeḍ lɛebd ad tselkeḍ iman-ik. Mazal-ik kan am zik. Ah, tura d ayen yekfa uqeṣṣer, uɣalet ar ccɣel-nwen, da. Ah, Anis. Anɛam. Yewjed le plan d'aménagement la ZA, ma teḥwaǧeḍ. Ṣaḥḥit a Ḥamid, ad ttekleɣ fell-ak. Ihi ɣas efk-iyi-t-id, akken ad t-awiɣ ɣer service VRD. Ṣaḥḥit. Aya ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥḥit. Amek a Anis, ça va? Akken yebɣa Rebbi, i kemmini? Ça va. Tagi d Radia, yelli-s xalti, future cadre. Enchanté, merḥba yes-m. Merḥba yes-k s lxir. Aqim. Qrib ad tekfu leqraya. Ad tettqellib asujet i le mémoire de fin d'études, ma ilaq ad tt-tɛawneḍ. Ɛni d tamezwarut neɣ taneggarut i nɛiwen? Ayen umi nezmer, bla lemzeyya-nneɣ. Tcekkreɣ aṭas. Nniɣ-am-d yakan kkes aɣbel. Anis d ayen jerrbeɣ asmi d-kecmeɣ d tajdiṭ ɣer lbiru-yaki. D netta akk i d amezwaru i ufiɣ iɛawen-iyi. Aql-i ttheggaɣ un mémoire de fin d'études ɣef le plan directeur d'aménagement et d'urbanisme. Ihi atan ihi wacu ara m-d-proposer. Sel-d ihi. La phase tamezwarut, ɣur-m l'état de fait. La phase tis snat, ɣur-m l'aménagement. La phase tis tlata, ɣur-m le règlement d'urbanisme, rnu-yasen un dossier graphique. Voilà. Atan ar ɣur-m. Lameɛna ḥader ad tettuḍ ur ɣ-d-tettawiḍ ara lgaṭu ma tessutniḍ. Ḥemmleɣ mliḥ lgaṭu. U balak ad tuɣaleḍ am yelli-s-agi xalti-m, d tamecḥaḥt. D aya k-yerḥan, ulac uɣilif, awi-d kan ad t-id-awiɣ. Ncallah. Ur tettamen ara d aqeṣṣer kan i yettqeṣṣir yid-m, ɣur-m ad s-tiniḍ d ṣṣeḥ. Aman. Tella yiwet n lḥaǧa deg wul, bɣiɣ ad m-tt-id-iniɣ acḥal aya. D acu kan, zzyada n iɣeblan i sɛiɣ, i d-yeǧǧan ur m-tt-id-nniɣ ara. Lxir ncallah a Ḥamid. Ɣas kkes-d ayen i k-iqerḥen deg wul-ik. Wellah ma ẓriɣ amek ara d-bduɣ lehdur. Acḥal aya i nxeddem akken. Tɛeǧbeḍ-iyi mliḥ. U kemmini, d taqcict lɛali. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ula d kečč ur txuṣṣeḍ ara. Neɣ a Amal, lukan ad teẓreḍ acḥal i kem-ḥemmleɣ. Ṣaḥit a Ḥamid. Ula d nekk ḥemmleɣ-k. Ur d-tefhimeḍ ara. Aha, ihi sefhem-iyi-d. Ḥemmleɣ-kem. Bɣiɣ ad tɛiceḍ yid-i lebda. Teẓriḍ a Ḥamid, lecɣal-agi d lmektub. Qqaren-ak taqcict xeṭṭben-tt ma yettawi-tt yiwen. Yerna di ddunit-agi, kul wi t-iceɣben. Ihi ad neǧǧ Rebbi ad ixdem ccɣel-is. Ad tt-neǧǧ i lmektub. Ad s-tettuɣ am lmakla ma aman. Sous le jus. Ṣṣbeḥ fell-awen. Ɛeslama Fayza. Ɛeslama. Servi-as le jus Fayza. Ihi ad kent-ǧǧeɣ. Ar ticki. Ihi ur tettu ara ɛeddi ar la caisse. Ayagi drus fell-am a Amal. Semḥemt-iyi. Iɛeṭṭel, ar tura mazal ur d-yewwiḍ ara. I Aḥlam, tenniḍ-as? Tenna-d ma fukkeɣ axeddim-iw. Teddim ara tt-yeččen tinna. Cct, beddel awal, ad teslent. Azul fell-akent. Lɛeslama. Ça va? Ça va, kemm? Waqila ɛeṭṭleɣ aṭas fell-akent. Bezzaf fell-am. Ma tɛundeḍ lxedma, ur tettfak ara. Akken i m-qqaren, cṭuḥ i terwiḥt, cṭuḥ i telwiḥt. Allah ɣaleb, nekk akka i giɣ. Ilaq ad xedmeɣ. Ṣaḥit. Ilaq ad xedmeɣ retard. Ṣaḥ fell-akent. Rebbi kent-iqenneɛ. Ṣaḥit a Murad. Allah yesselmek. Qqim ad teččeḍ yid-nteɣ. Muqel d acu ara teččeḍ. Ečč akka ma tebɣiḍ, nekk ur tettfakkaɣ ara. Ṣaḥit, ad kem-iɛuzz Rebbi. D abrid kan i d-ɛeddaɣ. Ay, acu ttuɣ. Iweṣṣa-yi directeur ceggɛeɣ acufur ad t-id-yawi ɣef lwaḥda. Semḥet-iyi, ad ssiwleɣ i yemma ad d-uɣaleɣ.